person never even fight for him shirt finish, dem wan carry new midfielder come. I no know about you now, but I swear me no like this idea of De Jong. As we dey like this now, you think say the midfielders wey remain for this club fit play wetin Coach get for mind? Yes na, wetin Coach wan play wey I no fit play? It's like you no sabi the man wey dey coach us. Coach dey like players, especially in midfielders, to dey think very very fast, faster than lightning. See nonsense talk. You don see me dey play ball? All of us don see you dey play ball. You no dey think fast. Who join your mouth for this matter? Bruno, you dey hear this guy? Abeg, make una leave me. I no get that kind strength now. Two of una thinking together no fast reach my own. I dey think faster than lightning. In short, no be say I dey brag o, but some people don tell me say the speed of my thinking be like say I no dey even think. That is because you no dey think before you play ball. Your papa? If De Jong enter, our squad go better. Na lie, we no need De Jong. Another sign say you no dey think. In short, you no dey think before you do anything. See, McTominay, no vex me o. Wetin De Jong fit play wey I no fit play? Minus that one sef. No be the other day wey we buy that guy wey rise up from the dead? Eriksen and De Jong no dey play the same role. Comot for here, joor. Midfield na midfield. I no know whether you genuinely no get sense, abi you no dey like use am. The average Naija guy wey I know get sense pass you. First of all, I no be Naija guy. Naija dey written all over your face. Even average Naija guy lie pass you. Thunder fire your mouth. Van Dam, why De Jong never come since? Shebi we don dey try buy am. Na Barca people o. Dem wan do us wayo. Dem wan make we pay 81 million euros. Still help dem pay De Jong money wey dem dey owe am. Nonsense talk. Barca no get money na. Na mago mago business dem wan dey do. How dem come get money to buy Raphinha and co? Na me you dey ask? E be like say dem dey borrow money from the universe. Van Beek, give me this your brother number. Make I talk to am. Why? E no concern you. You wan discourage am? We no need am. Oga, get out of here, joor. It's like you don forget say Pogba and Matic don comot. Midfielders don scarce for this club. No dey argue with me. We get plenty midfielders already. It's like you like am like this wey we no dey Champions League. You no wan make better players come bench you. Na you dey drag us back for this club. I go tell Coachella. Tell am na. Wetin you go do me? It's like you no know wetin dem dey call am for Ajax. Wetin dem dey call am? When I bin still dey Ajax, all of us like that wey reach semi-finals for Champions League that year. E get one time wey Ziyech come late for training. Normally, if you come late for training, you suppose jog 10 extra laps. But Ziyech forget. E go join us dey do normal training. Coachella no talk anything. After the training, Coachella call am. In front of all of us, e pieces the guy hand. Abeg, comot for here, joor. Na today dem start to dey flog us? It's like you no hear me well. I say e pieces the guy hand. Koboko no dey pieces hand. Hammer dey pieces hand. Hammer? Yes na. After that day, we start dey call am Crusher. But no go call am for im front o. Na why today, if you see Ziyech left hand, e get as e be. Blood no dey quick reach that side for im body. You mean am? I go lie for you? E get another time like that wey De Ligt forget to greet am. Coachella put mousetrap inside im boot. The thing crush im toe. Today, if you mistakenly see De Ligt toe for im right leg, e resemble something wey dey deleted from im body. Abeg, no tell Coachy. No, I must tell am. You no wan make we progress for this club. Abeg na. That one concern you.